Tugiye guhera mu gisagara ca Bujumbura gusubiramwo amabarabara yononekaye, hama duce dukora n'amabarabara duga ruguru, duhereye ku mabarabara afatanya imigwa mikuru ibiri y'igihugu, umugwa mukuru wa politike wa Gitega n'umugwa mukuru w'ubutunzi wa Bujumbura. No kuvuga ko barabara rikuru inomero 1 rici Bugarama, hama rigacire bana ku nimero 2 gushika Gitega. Iri baratugiye kuriherako mu kuritunganya neza risubire kaburimbi ikomeye nkuko leta yabisavye. Ubugira kabiri tuzoja dukora ibarabara rikuru numero 7, iri barabara rikuru numero 7 naryo ni murane ko baraca ngaha mwijenda rigaca rishikanya Kararo, rigaca rihurana rya barabara rikuru numero 18 kugira ngo naho nyene imiduga na cyane iremereye imwe ishobore kuva Igitega iciye Bugarama, hamindi shobore guca kuva Igitega iciye Nyakararo mu Mwaro, gutyo amabarabara ashobore gusabikanya amakamyo aremereye amabarake gusa kononekana n'ingona ngo wacana. Hama amabarabara tuyahejeje tuza turabe ikaburimbi izoba isigaye, tubandanye mu yandi mabarabara yoba kurikira, tuzohera ku mabarabara yasinzikaye kuruta ya amabarabara ari hagati mu gihugu. Umugambi wo kuyasanura nawo nyene ntiwibagiwe, murazi yuko hariho umugambi wo gusubiramwo amabarabara hakoreshejwe amaboko y'abene gihugu. Hama kandi murazi yuko muri politike ya leta nshasha yo gushira abakozi ku kivi kubakura mu mabiro, no kuvuga ngo turafise abakozi mu ntara zose, ba abakozi abo baraba ivy'amabarabara cyangwa se abakozi baraba ivy'inyubako. No kuvuga rero yuko ari amabarabara tugiye kurondera muri uyu mugambi no gusubira mu mabarabara, kubarondera ibikoresho n'ibyo byonyine bakeneye. Barakeneye izo beni, barakeneye imashini ntonto zo gusubira mu mabarabara, n'amabarabara ari ku mutima nawo nyene wa leta kugira ngo na cyane imyimbu iri mu gihugu hagati ishobore gushikira abo baba yifuza.